vèdre bin de roudje devant de dinâ. Po sin que si canton, crèyo bin que l'i a ôtre que mé 35 % de dzin que son dé-z-étrandzi. É pi, lé-z-étrandzi cougnèsson rin de noutra istoua. Vo-z-avô dere yona. É y avé, a la Migros de Palindze, ona dama, ona bossire, a la tchèsse, que l'ire tamoul, do Sri Lanka. É pi on dzo, l'ire lo 14 d'avril, su alâ fére dé comichon, é pi sé prou que lo 14 avril, pe lo Sri Lanka, l'è lo bon an, lo novi an, é pi l'é di, é bin, bona fita po lo novi an. Pa patois, français. É pi elle di, oh, deman a Renan, a Renan, lé a na fièsse do 14 d'avril. Dj'é pu li expliquâ que lo 14 d'avril, po no, l'è pa lo, o Sri Lanka, l'è lo momin où lo chelô repasse tot en amont po alâ a bise. É l'è po sin, sé na date astronomique que l'an cueilli po fitâ la novèla anâ. Alor, dj'é pu li expliquâ que lo 14 d'avril, po no, l'è ôtre d'ôtre que la fête nationale do Sri Lanka. É pi, y a Daniel Corba que m'a racontâ on histoire avec on ministre d'Afrique, que te l'i a de, que te recorde lo paté. Te fô no racontâ. Intéressant de m'acouter. Je crois que c'est rien de spécial, hein. C'était juste une petite conversation. Oh, c'était, l'a de a on ministre d'Afrique que recorde lo paté, l'a di, ma, qu'est-ce que c'est ? Il a dit, c'est notre langue vernaculaire. Ah, vous avez des affaires comme ça en Europe ? Ma me redzouyo bin de recordâ lo paté acó on Africain, ou bien on Chinois, on Japonais.